Kedamtang 2003 aningkan Karbi lapen Kuki angbong kacharvo along kahunthe meme Kuki klempar atum pen Karbi akhei aphan penang an apran armut pondetlo. Laso apran karmut pon along Singhason constituency parlo pon angkang aphan sitame bang 18 atum aphan kanghon kangjinso avepin pen alanglitum aphan apran armut pondetlo. Apap apun kavepin pen Kuki klempar atum pen alanglitum apran armut pondetlo. Alanglitum aphan chomrengmuk padodun longji aphan pura Borjan havar arat atum pen aningkanvang sitame alanglitum aphan chikimo asai dengponbomlo. Laso chikimo pen vangbomsi penang 2020 Phaikunu niphai 2 arni an abangke kachikimo ingdeng 17 an angdeng an nangletanglo. Pini Phaikunu niphai 2 arni Singhason MAC constituency parlo pon angkang Langklarvong Model Village Borjan alongsi alanglitum aphan chikimo asai padoponlo. Laso chikimo along aluhi sarpo pen EM Amarsing Tisso, Professor Philip Teron, lapen Doctor Lipson Rongpi, lapen rat asai klembang Lawrence Ronghang, lapen laso asai kepachun pon a-committee maiphu maiphi atum an sitame chetongdun. Laso kachikimo amei along pen EM Amarsing Tisso arideng pen kephovek ahem asor atum aphan tangka sika 500 lapen balting isi kerap pajirpon. Lapen laso kachikimo adim sitame open stage kimponpo lapen arlin arlon piponpo pusi EM Amarsing Tisso pen mei along alangli lam jaipon. La human right, Delhi human right alongsi apply nangji pulo. Delhi human right ilitum kehailo. Hidin Rongpi alangli methang si pedukdunlo, la sitame thangta angthek ave. Lasi pini arni an ta kithi ta chinine, kereng ta chinine apot, pini an ta aron atang, Karbi aron atang ta sitame ajat ta chiklem thek avarsai avedetlo. Lasi lapuson halaso aron ahut si laso aklit nangkedolo sitame neliphan ke se sinar sar ta pine pina asonsi nangbengponpe lason. Lasi non itum kehai, Tisso kehai aphan alangphan kachiningridun kangtung lapu helo. La neliphan ta sapo bak nangmathapon asonte pusi neli alangliphan kachiningri kangtung. Lasi lapu-an si neli lamthe tongsi lam ningje pajutdetlo, kardom. Karbi Kuki kacharvo labangso kachikimo nanglitum nangkachetongdun apot. Lapen neli kadokave Singhason ahavar, Deopani lapen kadokave pirthe adang aphan setame birta kipi kangtung abangke lahenlo. ilitum AK-47 adim ke AK-47 kalidet nai, AK-47 adim abangke itum kitap abangsi jasemet pet ke otpon nai. Mo heta neli thanlo je Kashmiri Pandit atum aphan ke ugroponthi atum okchum pran to jasemet pet pen apran armut ponlo. Te boiphir Kashmiri Pandit atum AK-47, AK-47 alar hurhe latum kitap ot pen non abangke pirthe adang an sitame choreng abar sai sakuri punoi, industrialist punoi, akethe kethe film industry along Anupam Kher ason son sitame do, la lasi ilitum la Karbi akhei atum sitame la pupu Kuki Karbi, Kuki Hmar atum sitame lapen ako Karbi Dimasa atum sitame chidiya seroi ra ilitum kadokave reng rappetji aphansi kedo-an akhei sitame kepaprang ponji aphansi ilitum kengkam chejor pon nangpo pusi rat atum aphan pachini pon. Sir, isi alam lo chulang, laso aphuthak kachikimo palong ni son dokok, laso aphuthak nangli pilo pu ke? Ale kachikimo abang lake longni longthom le do ta chok, lake thang hala ave. Lasi ladak ta aphrang pen ta chikimo bomlo, lapen ke aphrang pen ta Karbi Student Association, KARSA lapen KASCOM atum sitame haladak ta chikimo bomlo alam abangke. Lasi kachikimo abangke longni longthom longphli le do sitame lake heno ave le he kachikimo lo mati. Di. Ning keduk arni lo lapen ke ilitum chetengne nedet nangji pu lasi kachikimo ponpo, lake thang a-problem ave do ta chok. Sir, da non laso victim kephudun aphan nangli kopi pilo kerap kepajir tang lapen kevang helang nangli latum aphan kopi pilo kerap kepajir pon ke? Neli haihe aphrang pen sitame hala aphrang ke KSA office along ketalon ahut sitame halaso ta neli victim family aphan pu tangka maha elong longni chohang pen suri sisi sitame ron penglo lapen neli haidet pen aphi ke dak katalon pen abangke la ningkanvang sitame victim family aphan ene pu arnam ardom rapruji kadokave aphan suri phopho lapen kombol kepilo pining abangke la lang kejunji ating pen suri phopho tangka si pipon iklo lapen ke kevangji arni abangke victim family atum pen nelitum isi a-committee sengpo, laso committee pensi kadokave koson ma kachingthurji ajakong kachelongverji akam amo voreng avarsai pen sitame nelitum klem bor-i ponpo pusi mo mei along sitame neli ningje pon iklo. Sir, isi alam lo chulang, ladak laso adim kethirthik pahep kekim ponji aphan nangli kematha pon kemak pon son lo. Labangso along abangke non ta kangni kadokave theklonglo, lasi ladak open stage lapen ke Taralangso ason la kangniji aphan permanent he cement concrete pen labangso kaselam ponji aphan neli ning chethethip ilitum a-CEM sir Tuliram Ronghang aphan choningripo, labangso a-scheme abang nangdengpi ponvekji pusi neli kaiketa ning kachethe do lapen non an ke Tuliram Ronghang sir aphan nelitum kehang ason an sitame non an ta isi nat ta no pu avepin lang, kaita yes, he is a man of positive. Lasi labangso moning abangke dak open stage lapen la kangni adim sitame long ponvekpo lapen klem ponvekpo pusi ning thepon thiplo. Thank you, sir. Halaso ahut neli hem pen apran kedamdun nang ke ma neli korte aki bisi Rajen Timung lo lapen neli sopo Klengsi Rajiv Timung. Halaso kesung ahut ke mane ajo 3 baje apor si latum mane ahem nangkachekom lo, lasi latum pu nep pon-et lo. Halaso nelitum aphan nangkachekom ahut alanglitum kopilo nangpu tekang ke halaso? Alanglitum nangpu ke mane ajat to nangpu tekang ke. Kalang. Mane pu nangnep pon chek masi pu pondet pondet ajat. Kalang. Kalang. Halaso ahut lapen edon lo ma inut tong kepon pon lo ma mate hem isi pen pon lap ting? Mane kelong pon an ke pon lap. Kalang. Mane so-arlo aphan pangjok chot. Kalang. Sopinso atum aphan an ke mane sopinso lo pote pon lap isi. Halaso ahut kevang ahut alanglitum risim lo kopi pilo kedo ke? Alanglitum arong risim lo abangke AK-47 dolo, lapen alangli full dress dolo. Kalang. La so-arlo atum aphan kopine kether kehap ason do ma? Ave, so-arlo aphan ke. Thangnat ta kether kehap ave. Nanglitum ahavar amen ke koson ming de? Nelitum ahavar amen ke Thekarajan. Halaso aningkan lapen achiklo nangli ningthan theng ma? 2003 lo. Kalang. 2 November pini arni lo. Te la nangli hem asor me la kethidun tang aphan nanglitum chethekdam longlo ma, chelonglo ma? Oh, la mane inut kelonglo. Hala inut abangke chelonglelang nonpu anta. Kalang. Neli mo aki bisi Rajen Timung aphan ke nonpu anta longlelang. Non nangli ahin pen laso chikimo pon vangbomlo, la penang an aningkan dotanglo, laso angbong pen nangliphan ladak Autonomous Council pen mate le state gov pen nanglitum kopi pilo nangkerap nangpikang? Ningkan 17 plengtanglo sitame nelitum victim family aphan akerap puke thangnat ta avelang. La pini ason kopine pekumbor epak me tangka 500 la-ansi nangpichotchotlang. Hala government pen nangpi benong dolo, hala inut apharman ke lakh isi abangke. Lapen pene pu voreng avarsai abangke non puta nelitum hangbomlo sitame mane nangpipe. Nangli ahin pen kopine kachiningridun? Do, neli ahin pen kachiningridun ke jitu la victim family aphan, jitu akethe asaguri kali setame aso fourth grade ba third grade asaguri setame nangpivek nangji pusi nelitum ke batai batai aphong aphong ta CM EM athengno setame nelitum chiningridunbomlo setame non pu anta nangkelangponji aphan thangnat avarsai longlelang. Te nangli ke, nangli havar lapen hala kephudun aphuthak nangli. Oh, neli phudun abangke dak Rongpilangso, Monsing Timung abanglo, Monsing Timung arong abang. Kalang ma? Penke hala kethidun lo abang lake neli ke dak abang thelo, Longsing Chesuk hono. Halaso la nangli aphan kepon ahut nangli halaso ahut chetheklong abang lapen halaso ahut kevang ahut nanglitum pi pilo nangther ha kam laso? Laso ahut abangke nelitum abangke baje 4 adap aporsi nangneplo. Neliphan sitame nangpathi pu aphansi nangbor-ilo, nelitum aphan ke mane arong si nangchepon pialo. Arong si nangpathi tangpo pusi nelitum aphan ke nangponlo. Nelitum bangpho a group ke Lison Hanse, Prodip Ronghang, neli Ronjit Tisso lo, lapen ke le Prodip Ronghang, la bangpho aphan nelitum ke nangpathi aphansi nangbor-ilo latum. Non nangli konat si kebohabomlo ante? Neli dak Borjan Biniram Taro arong si don bohabom. Halaso ahut nangli kephuvek ahavar abang koson lo? Pramphilangso Monsing Timung arong. Non halaso ahavar monit, ili Karbi dobom lang ma, ma koson lo? Ngan dolang, ngan dolang. Hala dak, hala thidunlo hala neli tepi hoda hedo nombutat hoda hedo. Ante non halaso ahavar along non suluk sudak dobom lang ma, mate non ingsamjin ason lo? Non bortoman ke ingsom rilang. Non halaso det pen aphi thang ke phere meme mate thana ke ther hap ya ave pin lo? Ave pin na. Ave. Nangli ahin pen bele dak EM CM aphan pini chiningridun ason do ma? Oh, neli chiningri abang aphan lo. Jitu la council sakori abang fourth grade abang ke nangpivek nangpo pusi neli chiningri abang kangtung lo. Oh, churolo. Tangte ni la nangli laso kephudun aningkan halaso ahavar amen nanglitum koson lo ante? Batlok Sarthe ke avar arong pu. Kalang ma? Te nangli hem pen ke komat masi ekdom kephudun nanglo ya lo? Neli hem abang ke neli po phudunlo lapen neli ik abang ke avedetlo non abang ke. Te selam nangchelang nanglitum hala kephudun ahut nanglitum aphan ta pine nangpu kang mate nangther kon so do ma halaso ahut ante? Nelitum abang ke halaso ahut abang ke neli ik atum aphan address pen vanglo, mane address pen vang amatsi halatum aphan abang pinso atum aphan an abang ke nep rep rep lo amatsi arloso atum aphan abang ke thang penenedet, lason nepnedet amatsi arlosomar atum abang ke katlonglaplo he. Amatsi habit si katlaplo, arlosomar atum an abang ke habit katlaplo amatsi nelitum abang ta jok an plot lo he arlosomar atum abang ke seta kesung abang ke dolo he. Isi lam nangchelang, nanglitum la penang an aningkan dotanglo laso angbong he. Nanglitum ladak council pen, le state gov pen nanglitum pine akerap longlo ma? Oh, nelitum abang ke longle pinlang, longle pinlang mane non ason amen pini neta klangdedetlo mati di halaso ahut. Postmortem pini neta thek-un longledetlo, kedo heloving amatsi thek-un longledetlo amatsi nelitum abang ke halaso ta longledetlo lapen pini arni an setame laso kerap abang ke longledetlo. Setame la council asor la non ason memorial service nangdolo pulo tangte, lasonsi non kedamtang ningkan pining an pen ningkan kethom an bak lason kerap longlo. Kethe keding atum pen, EM atum pen nangkerapdun pen ajok ningkan kethom an bak ke longlo bon. Ni isi lam nangchelang, nanglitum halaso ahavar kedobom, nanglitum non kedobom ke konat lo ante? Nelitum non kedobom ke Rongriso alongsi do. Lapen te halaso ahavar nanglitum dobom lang ma? Lake phuvek adim abang ha? Dobom lang pu seta nelitum abang ke dam haihedetlo. Nanglitum halaso ahavar chihumri dam dam ma? Oh, chihumri dam, nelitum abang ke dam haihedet amatsi non pu anta dam damdelang he. Seta monit atum hadak do kedo. La ili Karbi atum he? Oh, do. Non aphi kethang suluk sudak avelo hadak? Avelo hadak, ave. Sa nangli ahin pen ante la EM CM aphan nangli pine chiningridun nangtung do ma? EM atum aphan kachiningridunji he, kedamtang alanglitum kachechak ason an kachepeplengji aphansi chiningridunlo. La alanglitum kachechak la victim family atum aphan kerap piji pu pen ajok di lahai kepachun pemeji aphansi alanglitum aphan chiningridun. Kesung keboi aputhak neli lamthe isi di bok chethan thate. Neli ke laso aron aningkan ke ne pulo neli ke osomar ta bikrai lang ke nelitum ke ajo kabe be sar ahutsi latum vang. adap. Thang pran pran apor vanglo. Anke hem abang direct nangluchoklo. Osomar pen pu. Ne hem asor pen osomar pen pu be paham phang rap sailo. Anke bang menmen amat first abang neli abang arjun longle ho kopi tong. Anadin anke pongrem nangchingki-u-e ke kopisi nangchingki-u ma pu jatlo. Amat ke thurun thurthe thurang ni ho pu ala alam belek jam abang jan alam si chingki amatsi ne hem asor ta kalilo kaprek kalilo. Amat thurthedetlo neli hem asor ta. Amat nangthurbom nangthurbom abang ke thurthe ong amat bang ahele pen iti pingham nangtok planglo. Ma hem nangluchoklo. Amat ke hem nangluchoklo, anke neli hem asor aphan nangthurlo, thurnoi. Thurnoi pule he. Bang alam he, ta thurnoi. Non matha Timung ro, meeting ji. Pu amat neli abang thaklo ko pusi meeting po ma an ajo betem ke meeting tik. Amat neliphan bang nangpulo de. Nangningjedunri pina pudunlo arlosopi le. Nangningjedunri meeting tangdetlo bo. Ma nangchong guli chongtungduk ma pu ako nangputhulo. Amat ke neli aphere duklo. Neli hem asor ta la genji pak ajo chiplokledet la chingchoi plap putang chupu ape ta pache-en longledetlo. Da, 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 ma vandetlo. Adap ta ako neli osomar bangkethom chiri pontoi chidun nilo. Rong along an dunlo. Nalo nangte dampo. Nalo dampo. Damde. Pilo nangtum aphan pe dorkar. Arloso atum aphan kethangthe ke. Damoi, damoi, damoi. Pu amat neli ta. Neli hem asor chilongdun bon pu osomar bangkethom chiri chom. Osomar don don chiri chom. Chidunbom, chidunbomlo. Damoi ne damoi ba nangtoi. Amatsi asa o patipeklo neli hem chevang hoilo. Bang puli chit. Ansa ko neli ke ako kekat dunthulo. Osomar bangkethom thom banghini chibulo inut akeng padamlo. Ni Silam Terang, halaso nangtum kephovek ahavar amen abang ke koson la? Ne, netum ke Dingya ro, Thekraya. Te non nangli Langso. Keboha bom ke? Neli ke iphong adim si dobom. Te non aphi thang suluk sodak avelo ma hadak? Non ko ke suluk sodak abang ke avelo. Kenapa? Karbi te Karbi det saidelo. Non aphi ke he? Thang kesung avelo. Non aphi thang kesung avelo bo? Ave. Nangli ahin pen la EMC non pen chini ke chini tung do ma? Mo pen ningjebom laso alam lo. La chuning ta Langni Mithang EM sir alam chak do lasi. La saguri pu bom abang nangpapleng pithek asonte pu jalo. Pima charli abang ave ke ave he, ave he neli ta. Anke inut abang pu ako army atum nangchopidetlo, kleng abang pi pinso so, non pinso so don, non ta exam dokok mangdun longledet. Ko Diphu si padodo. Lasi thekthedet ta bang akejoi pusi bang alam chak nangchechaklo mati. Lasi nangji pute thekthedet seta ba klem non pu jalo chuning nelitum klem pulo jo. Non puta chunche lasi non abang ke thekthe nangpachun pivek asonte pusi. Te Silam Silam, na, la nangliphan laso non kesung keboi laso penang an aningkan dotanglo. Laso aphuthak penang nanglitum aphan ladak pipilo nangli nangkerap nangkelongtang kan? Avelang. Thang kerap ta avelang sorkar ahin pen ke. Neli thang angthek ta ave. Hem pu ta avelang, rit pu ta avelang. Hem ta neli si pu. Chongda chongdo jera jiru dunpo bang aphan cholo kaipong ke neli ke. Akorte ta avedet mati neli hem aso ke. Angjir ta ave, arlo ta ave. La inutvet ke pinso avedet long ke la neli la chebor-i ite. Lo osomar ta la hala kleng abang pu army atum ako nangchopidetlo. Anke chotoi thai avelo non so, arloso ne so pinso ne avelo ke. Arloso abang akleng ta arloso ke nelitum joka chikni ke ajat ta thekthedet mati. Pinso so pu non don vet. Ningkan 10 ne arta ansi dolang. Terus ni ende.